Улуғ Арбат аалда пір аңҷы чуртаптыр. Ноо чаа Асхан тайғазар чӧрбеҷіккен, хорыхчаттыр. Хатын хада ла ал чӧрҷең. Позы алданҷы, хада соонҷа мылтыхтығ. Ам тайға мағаа чит полғанда, апчағы чоохтапча хатыннаң: «Тиин кӧр салзаң ох, адай чіли ӱр. Тиин адайдаң хорыхча. Пірдеезі парбас. А мин амох аалзар ойлап пар килем, а син тиинді кӧрзең, позып пааны». Ирі аалзар ойлабысты. Ам хат пас ӱрче, пас ӱрче, пеер, пеер кӧрче. О, тиин одырча. Ам сағынча ол тиинді тискірбеске. «Аф, аф!» — тіпче. Тиин анда пахлапча, хайдағ алай хат сағынчаң полар. Хат хадасча, апчағы хаҷан килер. «Аф, аф!» Тиин одырча. Сали парзох, тиин тизекче. Апчағына тарынып, тиинге тарынып, ӱріскен. Тиин одырған, одырған, апчағы килбинче. Чабал тарынып, аалзар парды. Йо, хайран апчағы, аалда чох партыр, тиин дее кирек чоғыл. Алғыс. Пар аалда, ады Бондарев, андағ орта случай полған, ну, правда. И ниме? Арсатай ма? Мині абам кӧрген, хайди продавщица хазах, а кем аларға килді. Ол тадар, ол кіріп чоохтапча: «Чарбаҷаң, кӧрбеҷең пар ба?» Тігінзі: «Что? Я вас не понимаю», — говорит. «Чарбаҷаң, кӧрбеҷең пар ба?» «Не, я вас не могу понять». «Эй, чуч!» Пістің аалдаң пір аңҷы тайғазар адыра парған. Тайғазар парып, аттың тоғары ас парып, астых партыр. Мылтығын андох чідір салтыр. Анаң ол абаза саринаң сых килтір. Анда сых килгенде, тіпчеткен, хма, суғзар адыра кире сегірібіскем, тіпче. Анаң кіндірліг пилтірінде сых килгем, тіпче. Анаң иди теенде піс сурабыспаспыс анаң: «А син, хысхызын, хайди син пусту хайалдырғазың?» — тіпче. «А кипятильник мин, — тіпче, — ӱс хатап».